Naimbag manen nga malemyo amin papagayam. Sumangsangbay manen kada kayo ti programa Linabag Tinapalabas. Mangmanggan dito'y pailaan YouTube channel Brian Altea. Babaan to'y pagayam yo Brian Agustin. Alangarod kaduan dakmanan iti daytoy nga kanito wenno daytoy nga oras. Tapno intayo manen na pagdadanggayan dagiti agkakapintas akan kanta nga mapan ko isagot kada kayo papagayam. Awan iti surat nga maibasa tatta agundaway iso nga agkablaaw ken agpatukar tayo laeng kadagiti agkakapintas asunata. Mabalin kayo nga text iti cellphone number 0912-3767337 ken 0915-066-4287. Paki-like, paki-subscribe apo dahito YouTube channel tayo Brian Altea ken paki-follow jay Facebook page tayo Brian Agustin. Kas sa panangrugi daytoy a programa sagutan kayo iti maysa a kanta nga napolwan patpat ken ka mailiwak ken ka. Nagasan nga oras mo ay ayatek at tuyak manen nga umay mami palagi kinapudno daytoy ayat kuken ka laglagiten kuma lagip ko to'y pusok sapsapulen nakabiyag ko uray matmaturog agsikat iaw-awaga balod mo to'y riknak bubukod mo to'y ayan tandalik nga paay mo Jakto saktan sa irenta puso to'y ilim kuken ka di jak mas baala aldaw rabi isikadian dato'y kaungan di agtala to'y nakem puno di ka matagamtan patpat ken kabiyag ko mailiwag biyag ko jakto mulit tandalik nga ipaay mo jakto saktan sa irenta puso
lagip ko. Tuy pusong sapsapulen ang kabiyag ko. Uray, matulog kang sikat di aw-awaga. Balod mo tuy riknak. Alawen papagayam, dayta iti kanta nga napaulwan, patpatyen ka, mailiwakyen ka. Manipod pailaeng ken ni Michael Angelo Garcia. Okay, at kablaawan tayo man, dagiti kakadwa tayo, dito'y syudad iti Baguio. Dagiti amin nga member ti WC Night Market. Naimbag nga malimyo amin papagayam. Sapay kumata nasalunat kayo akanayon. Kat tatanga kundaway kahit kumat nga ipakaam mo kada kayo papagayam nga da iti massage clinic ti WC dito'y second floor ti Aquashine dito'y Kayang, Baguio City. Nakalukat na ita iti alas 9 ti agsapa aging gana iti alas 8 iti rabii. Pinaganda ita nga massage clinic apo kat hands pressure massage. So dayta apo iti massage clinic dagiti papada tayo nga PWD nang runa dagiti amin nga members DWC. Alawan papagayam kadwa endak lata iti daytoy nga malam tapno intayo lata pagdadanggayan dagiti kankanta nga mapan ko isagot kada kayo. Kaplaawak man gayam dagitay kaman ti pamilyak ditoy apayaw, kumusta kayo dita? Kasama din dito'y San Fernando, La Union City. Kumusta kayo? Tayo doang anak ni Althea Faith yan ni Shakay na Glory. Kumusta kayo dita? Kaya dito'y kakabagyak mat dito'y Cagayan. Dito'y Ilocos. Ken dito'y Lawag City. Kumusta kayo dita? Sapay kumata nasalun at kayo akanayon. Ket saan nyo aliplipatan papagayam ti ag-like ken mangi-share kasama tan nga ag-subscribe iti daytoy YouTube channel Brian Althea. Tapno umadupa iti likers kan dagiti subscribers tayo kan dagiti amin nga viewers tayo. Salamat papagayam kat sapay ko mata taginayunin nyo nga i-subscribe, i-like, i-share daytoy nga YouTube channel tayo. Kan sapay ko mata kanayon nyo adinggan daytoy nga programa nga mapan kunto i-upload iti YouTube channel. Nabayag nga awan iti na i-upload tayo kaputa nagka-problema daytoy recorder nga us-usaran tayo. Ken daytoy headset nga us-usaran tayo nagka-problema isu nga nabayag nga awan iti na i-upload tayo akan kanta. Ket agyaman naklaw na iti adu apan nakaawat yu papagayam.
Ket sagutan kayo pa iti may sa akanta kas inak panglinglingay kada kayo. HBO Records and Oyoboy Production. Hello, love. Kailiw na kadi medlaeng. Hello, love. Malalagit na kadi ang nanayon. Nusyak itingunam. Kanayon ka nga datuwi kaunggan. Taamong nga ang may saka. Dito'y puso na italiling ka. Love, sikat iliw-liwag. Love, sikat irang-rasag. Sikat rason ko ang agyan. Sikat tuntunen ko'y puso. Amwem nga ron, asikalat patpatken. Inggana tumpal tanem. Inggana tumpal tanem. Naragsak to'y lubong ko. Makikita ka, lumakita, tanaisem arupang. Laglagin masikati kapapatkan. Tiang nanayon at kakatuwing kaunggan. HBO Records and Oyoboy Production. Love, sikat iliw-liwag. Love, sikat irang-rasag. Sikat rason ko magbiyak. Sikat tuntunen to'y puso. Amwem nga ron, asikalat patpatken. Inggana tumpal tanem. Inggana tumpal tanem. Naragsak to'y lubong ko. Makikita ka, lumakita, tanaisem arupan. Laglagin masikati kapapatkan. Tiang nanayon at dakato'y kaunggan. Laglagi asikati kapapatkan. Tiang nanayon at dakato'y kaunggan. Tiang nanayon at dakato'y kaunggan. HBO. Okay, so dayjay iti kanta nga napaulwan iti Hello Love. Ket sapay ko mapapagayam ta nagustuhan nyo dayta kanta nga napan ko in sagot kada kayo kas inak pinanglinglingay kada kayo ita nga oras. Alawon papagayam at kakadwa tayo lata hingga nang malpas tayo ito programa tayo kadag iti kayat na nga ti patulod iti pakasaritaan na iti biyag
Mabalin kayo nga text lata apo iti cellphone number 0912-3767-337 ken 0915-066-4287. Mabalin kayo matlata apo nga comment iti YouTube channel tayo ken ada iti mabalin nyo nga i-correct comment kayo lata papagayam gan saan nyo aliklipatan nga paki-like, paki-share, paki-subscribe daytoy YouTube channel. Ket kaplaawak man dagitoy kakadwa tayo ditoy Dagupan, ditoy Bulacan, Tarlac, kasama tin apo ditoy Manila. Dagitoy kakabagyak, dagitoy kakabagyak dita. Ken dagitoy kakabagyak apo ditoy Cagayan. Kumusta kayo dita? Ken kablawak man mat dagitoy kakasingsin ko ditoy Lalo Cagayan, ditoy Tuguegarao Cagayan, ditoy Alcala, ditoy Abulog, dita Ballesteros. Kumusta kayo? Ken ditoy Flora Apayao. Kumusta kayo amin? Sapay ko mata nasalunat kayo akanayon ket ni Apo Dios ti mangtarabay kada kayo dita. Okay, so kas panagtultuloy dito ang programa tayo at tipay iti may sa kanta nga mapan ko i-sagot kada kayo papagaya. Inatpati ka, inanalusan ka, imbukbukugan ka, pamatay ngawan kumana. Inagbayan, ingkan imparik na, naman balik ka, limamis ka. Inatpati ka, inanalusan ka, imbukbukugan ka, pamatay ngawan kumana. Inagbayan, ingkan imparik na, naman baliw ka, limamis ka. Nung at nagapuna, ken at nakita, dapat patayin siya, basta ka di kalupoy niya yan. Yak ko anong Inatpati ka, inanalusan ka, imbukbukugan ka, pamatay ngawan kumana. Itinagpaya, ingkan imparik na, naman baliw ka, limamis ka. Nung at nagapuna, ken at nakita, dapat patayin siya. Nung at nagapuna, ken at nakita, dapat patayin siya. Nung at nagapuna, ken at nakita,
Okay, dayta iti kanta nga napuluan na pinatpati ka, inan anusan ka, manipod pailaang matkin ni Mr. Ronald Barrientos. Advance happy birthday gayam ken ni Charles Progreso into November 2. Balasang ko, happy birthday sa'yo at pagpalain ka ng ating Panginoong Diyos at sana lumaki ka na makilala mo ang ating Panginoon bilang sariling tagapagligtas at masunod mo lagi ang gusto ng iyong mga magulang at ganoon din kay lola mo na si Nanay Margaret. Happy birthday sa iyo, Charles Progreso, sa darating na November 2. Okay, naimbaglatang malem kadagiti amin nakadua tayo ito'y Baguio City, La Trinidad, ito'y Cagayan. Naimbaglatang oras kada kayo amin papagayang into no next aday ti surat nga mapantayo manen ibasa. Ket sapay ko mata magustuhan nyo dagiti sursurat nga mapantayo ibasbasa iti daytoy nga programa tayo. Linabagti na palabas. Ket may samanen kanta ti mapan ko isagot kada kayo daytoy kanta isagsagot kada kayo ti Gay Massage Center. Masarakan ditoy kilometer 5 Balili, La Trinidad, Benguet, sangsangwan iti BSU Co-op Building. Nakalukat na ito iti oras ti alas 8 iti agsapa, ang hinggan ti alas 7 iti rabi. Monday to Sunday kat mabalin kayo nga tawag iti cellphone number 0919-266-7668. Ada dito apo dagiti kablata yung nga PWD nga ang mas masahi kan kablata yung agter therapy. Umay kayo ang papagaya. Ket dayto iti kanta nga mapan ko isagot manen kada kayo.
nabuhatin nas aragdragsag ayo sa kalaingen di mangkupin na itutulwa ito'y itibay-bay anak kanya kanya. Salubay ang mapasubig na buwaminas aragdragsag lusang laingen di mangkubin na itinuluan ito'y itibay-bay anak karinyan kanya. Okay, dayta iti nagsaruno a sonata nga napan ko insagot kada kayo papagayam. Alawan kata happy advance anniversary gayam iti STMC MPC Stimulating Therapeutic Massage into November 16. Happy advance anniversary kakadwa. Kaya sabi ko ma ta ni Apo Dios ti mangipailat ta iti blessing kada tayo amin. Okay, kaya kablawak man tay best friend ko nga ni Mr. Jojo Lomasi. Kaya na samot ng asawa na nga ni Mrs. Maricar Lumasi na imbag nga malamyo papagayam. Ket sakbay nga tayo pumakada kaputa nagpaspas ti oras papagayam dandani manen malpas daytoy programa tayo. Ket sagutan kayo latta kadagiti agkakapintas sonata. Ket saan nyo aliplipatan ti mangi-like, mangi-share ken ag-subscribe iti daytoy YouTube channel tayo Brian Altea. Tapno umadulat ta dagiti likers, viewers ken subscribers tayo. Ken paki-follow jay Facebook page tayo nga Brian Agustin Papagayam. Sapay ko matasan kayo maumuma nga ag-subscribe ken ag-like. Dahito iti kanta nga mapan ko isagot manen kada kayo. May ang tanga kay kaisa daytoy puso kinring nata kwentas kan punya ang tanda
duda. Saan nagtuong manglipat ko ang puso ken karanwa. Di kwenta sa intelektual at batog daytoy puso. Bayan tama kay kaysa daytoy puso ken rinata. Kwentas ken punyal at tanda, suditi ayan neta. Tagibienta saudato'y biyak, pamaterya di ako pas. Sumdulawan pumatpat, kasiti, punyal ken kwentas. Ipinapanamadiso ang singsingpe kaubyak ko. Nasyak bilang kailiw mo, Aprusang day ta kwentas mo. Uray adayo akin ka, nag-iinuping to sumina. Kunyangan ket kuken ka, biag ko di kay batugan na. May ang tangad kay kaysa, daytoy puso ken rinata. Kwentas ken punyal at tanda, suditi ayan nayata. Tagibienta saudato'y biyak, Pamaterya di ako pas. Sumdulawan pumatpat, kastiti, punyal ken kwentas. Sumdulawan pumatpat, kastiti, punyal ken kwentas.
ta iti kankanta nga napan ko insagot kada kayo papagayam. Ket alangarod nadanon manen iti intay panagsisina iti daytoy a programa. Alaat maten daytoy agundaway tapno agyaman kada kayo amin nga nagdingeg. Salamat unay papagayam iting kay panangtarabay iti daytoy a programa linabag tinapalabas. Ket Jack Tupulos makapagsubad kada kayo isu nga ni Apo Dios ti mangsupapak kadagita a kinaimbagyo. Alawen pumakadakon into no maminsan manen nga intay panagkikita kuno panagsasarak ditoy programa tayo. Dahil iti pagayam yo, kapsat yo nga umay mangkapkablao kada kayo, itinaimbag amalem, Brian Agustin, ket advance Merry Christmas kada kayo amin papagayam. Jampay na kanyak ti agaren no nakurang pailaday tanaken no tinakbay kaya apakanen no dilaan mo nakulak mulat kasakluten Ay ating di nagsalipan